Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yarghabu an millati Ibrahim illa man safiya nafsah. Wa man la yarghabu wa man sapa yarghabu gedeng sapa man. Ela yarghabu diksi ora gedeng sapa man. Timan ini kene istifham bi makna nafi. Kados manggal ladzi aswa indahu ila bi istifham bi makna nafi. Ora ana sing gedeng saka millah Ibrahim kecuali ilaman kecuali wong safiha kang bodoni sapa man nafsa ing awak dhewe man. Kecuali wong sing bodho jahila anha makhluqatulillah. Tegese bodho sapa man anda sak temene nafsu iku makhluqatul din gawe lillah. Digawe krana Allah ya jibu alaiha wajib ing atase nafsu apa ibadatu nyembah Allah. Awis takhaffa ya. Utawa nyepelekno sapa wong biha kelawan nafsu wa tahana halan gawe ino sapa man ing nafsu. Walaqad istofaina lan teman-teman milih ingsun ing Ibrahim ikhtarna fid dunya ing dalem dunya tapi lebih risalati kelawan kautus wal khullati lan kekasih sing untuk status kautus lan kekasih wa inna bulan saat temen Ibrahim fil akhirati dan akhirat ulam nasolihin termasuk ngomong sing soleh wadku ifqala semangsani dawuh lan maring Ibrahim sapa Rabbu pangeran Ibrahim aslim nyerao sira kala mongko dawuh sapa Ibrahim aslam tu rabbil alamin nyerahno ingsun ning rabbil alamin wasolan masyatno biak lan milah sapa Ibrahim masyatno bani ing anak turune Ibrahim wa yaqub bulan yo masyatno sapa Nabi Yakub bani jadi Nabi Ibrahim masyatno Nabi Yakub mas kala dawuh sapa Ibrahim ya bani ya pira-pira anak ingsun inna wa satna wa bani ya jaman inna wa satna wa ta'ala istofa milih sapa wa lakum maring sira kabeh dina ing iki agama dina Islam. Fala tamu tanam mongko mati temen sira ila wa antum kecuali utai sira kabeh muslimuna Islam kabeh. Ampun temono to sira kabeh ku syuhada nyekseni sira kabeh huduron idhadro ing dalem nalikane hadir Yakub ing Nabi Yakub wal mautu mati. Iskola semangsane dawuh sapa Nabi Yakub libani maring anak-anak Yakub. Iki kula waca sesuatu iki. Fala tamu tun nama kau mati temen siro ilaw antum muslimun kecuali kau dalam keadaan Islam. Nah yud utawi ikilah dawe wa ta'ala nah yud pencegahan antar kita Islam sang ninggal Islam. Wa amron dan perintah ditabat dan tetap alih atas Islam ila musuh dapat mati temu kau mari nyambut kematian. Musuh tetap anane niku metui musuh dapat metui kematian. Walama kola semangsane ngucap sapa al Yahudi mau kalau bulan balik ini ayat Madaniyah jadi konteksnya Yahudi Nasrani walam apalah semangsane ngucap soal Yahudi di Nabi maring Nabi ngucapin ini alas tak alam orang ngerti sira Muhammad anak Yakub bahasatan Yakub ya mamata ing dinane mati sapa Yakub ya oso iku paring wasiat sapa Yakub bani ing pira-pira anak Yakub bila Yahudi kelawan agama Yahudi nazala mongko tumurun apa iki dawuh ampun tum syuhada. Jadi versi Yahudi Nabi Yakub wasiat wong kon anut agama Yahudi terus dawuh amkun tum syuhada. Ana ta ana sira kabeh syuhada awak sing nyekseni kabeh idkhadra ing dalem nalikane hadir Yakub bang Yakub wal mautuman. Idkola dumadaan dawuh sapa Yakub libani ma ta'buduna libadi. Mau teopun ta'buduna nyembah sira kabeh libadi ibadah. Kalau ngucap sapa Nabi anak-anake Yakub nak budu ilah, gak nyembah ingsun ing pangeran panjenengan wa ilaha baikalan pangerane bapak-bapak jenengan. Rupane Ibrahim wa Ismail wa Ishak. Iku Ibrahim, Ismail, Ishak. Ilahan wahidan iku pangeran sing siji. Wa naru halite kita lagu mari ilahan wahid iku muslimuna Islam kabeh. Iku lo terangno wis dadi menyangkut niki niku sensitif, karena sensitif itu misalnya sampean nak mau setenggene juz tunggal ihya wonten al-Islam wal iman haluma bimaknan wahidin atau ndak tidak sampai ditakoki agama Islam agama di sini misalnya sampai ditakoki ngoten jawab dimulai zaman Nabi Adam memulai Nabi Muhammad istilah Islam wabe ulama rata-rata darahnya agama Islam dimulai songko Nabi Ibrahim sampai saya kira bedai karo mantra lah Islam tarifnya piye sampai rata-rata Islam rata-rata kita narifi Islam kan Islam itu maca syahadat, sholat, zakat, haji. Nah ketika periode Nabi Ibrahim itu tidak 5 ini
Jadi ku tauhid, mulane niki ketok bener teori nak Islam be iman bimanan wahid. Ini ujung-ujungnya tauhid. Ini kan fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ini kan orang Yahudi menginformasikan bahwa Nabi Yakub sing duwe anak gitu, golongane Yahuda, nggih, Nabi Yusuf, terus sinten Bunyamin. Pokoknya anak-anak turunan Nabi Yakub ada di Bani sinten? Bani Israel. Ini di istilah no, apa kowe nyekseni saat Nabi Yakub mati, apa sing didhawuhna ning gone anak-anak iku mata duduna mi badi. Terus kalau nak budu ilaha ka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahidan wa lahu. Ini kita kabeh nyerah ning Allah. Apa kita kabeh Islam dengan tarif. Jadi ini mun kok ida usul fikih. Jadi mesti wonten makna lugat. Makna lugat itu makna yang diambil dari lugat. Misalnya Islam maknanya apa nyerah. Wonten makna tarif, misalnya makna istilah. Cara wong alim-alim bisa makna istilah. Ini misalnya al-Islam niku kata-kata jenis makna istilah. Lah setiap lafaz Islam disebut apa ning Quran niku rata-rata makna lugat. Kecuali tenggene ayat inna dina indahul Islam. Agama menurut Allah itu Islam. Terus ikone tok ndi dadi aliran sekuler itu lahir saka niki Ramadan. Jadi berhubung Islam dimaknani secara lughawi artinya kan berserah diri ning Allah. Mana katakan buku-buku saniki kados termasuk yang menggemparkan kan Yahudi Nasrani itu semuanya ya Islam asal punya sikap menyerahkan diri pada Allah. Jadi ini terus jadi masalah. Lah repot ini mumpung Maulana Ahmad bin repotnya santri ya bodoh bisa. Artinya ayat-ayat sing ngoten iham ngoten itu tidak punya jawabannya. Misalnya kados tenggene juz tunggal kan wonten ayat innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasofiin kan ayat 62 ayat 62 surat Baqarah. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasofiin man amra billah kan disejajarkan wong iman wong Yahudi wong Nasrani sofi. Mulane udah di masalah ilmiah. Mulane karo mantau ya tenggene terjemahan Zuhina ampun kan sing edisi sing biru kan kelompok dari bener ini kan termasuk disukani catatan kaki ayat innal ladzina amanu wal ladzina hadu. Maksudnya diberi catatan kaki karena ayat itu yang dipakai Pak Quraisy Shihab, Pak Alwi Shihab saat mengatakan semua agama itu sama karena tiga agama ini pernah disejajarkan dalam ayat innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasofiin. Intinya pesan kalau tentang Pak Madun ya tentang Mbak Lukman ya. Proses ilmiah yang mengarah pada bid'ah, pada enggak benar, itu enggak diikuti oleh proses ilmiah yang mengarah pada santri. Misalnya ini Mustafa itu apa bodoh? Urusan roti, utang, urip. Wong sekuler tuh apa sinau, mereka duwe funding di duwe. Lalu keluar nyesal karena jadi santri dari segi ini. Kuswandri tambah alim, tambah kiap secara ekonomi. Ribet utang, ribet urip, ribet buras. Sementara saya keluar kados jil, kados alusia, tambah sinau, tambah canggih. Ironisnya ayat yang mereka bikin hujah kita krungu ora apa. Tak balik. Kok jadi iso jawab krungu ora? Ini yang kisah nyata, kalau ini kadang kisah nyata. Putrani guru kula nu nate ketemu oleh ketua jil yang menyangkut polemik kawin silang agama itu boleh tidak? Orang Jil kan membolehkan kawin silang agama. Alasannya Nabi saat menikahi Maria Al-Qibtiyah itu masih Nasrani. Lah repot untuk Pak Madun gak Mustafa ora roh Maria Al-Qibtiyah statusnya amat apa garwane Nabi. Ora roh. Lah misalnya garwo oleh gak wong Islam nikah ahli kitab. Jadi itu bodoh itu kebuat kasih koyo Mustafa itu bahasa santri mesti itu ekonomi kan buat ini. Sementara wong sekuler cek sinau. Siap kan? Lalu nanti seperti Bang Muat itu adik kisah ya, pas rame-rame di masuk dan juga di jawaban itu. Repotnya kan ya Armando. Misalnya rame-rame ini yang contoh awam-awam ya. Banyak nih kalau ngaji tak niati standar mengalim. Jadi aku juga salah misalnya ngaji kok. Tung dindi. Soalnya kalau ngaji standar mengalim. Wong Islam ngawin ahli kitab boleh tau orang? Boleh tau? Lha oleh anak kafir wong lah. Wong Islam oleh ngawin ahli kitab. Ahli kitab kan ini. Lho kan ahli kitab saya saiki wis versi mu'in versi kitab-kitab itu kan oleh ngawin ahli kitab. Lah sampean tak takoki. Maksudnya wong Islam oleh ngawin ahli kitab, wong Islam lanang ngawin ahli kitab itu apa wedok Islam ngawin ahli kitab lanang apa selang-seling?
Islam jalur. Artinya berhubung keputusan kita, artinya sing Islam lanang mulai ngawin ahli kitab. Berarti mau Maria Al-Qibtiyah saat itu andai kan masih Nasrani pun pancen Nabi ya posisi lanang. Iku mau tenan, ini mau tenan itu prosesnya nikah. Karena prosesnya amat. Jadi malah oleh kafir harbi. Halalnya faktor. Artinya ini tuh intinya pesan kuning sampai polemik ini santri ora, yura roh kitab yura roh, tarai yura. Lah roh pas rame-rame ini juga hujah oleh kawin silang agama apa mantap. Jadi roh santri kaya Fuadin kaya Ahmad roh kerumun malah ngenteni. Sausé peristiwa itu juga hujah oleh kawin silang agama. Kan terlambat ngorban. Itu kenapa jawab terlambat? Jadi cara kowe ana wong Islam setengah banget. Wae tangga loro iso nulung mergo secara ekonomi kuat. Kowe lagi kepengin. Citrame kalah, santri iso nulung wong, kok kirene kenemenen. Sementara wong setengah ra salat iso nulung wong, mergo ra pati kire nemen. Iku serepot, nek masalah ngono iku serepot. Lah masalah ilmiah saiki kita ngadepi koyo ngene iku, enggak masalah ekonomi ngene. Wong liya ra salat iso nulung wong mergo ra nemen kirene. Kita lagi kepengin wong nemen kirene. Waduh masalah ilmiah saiki kita ngalami kayak itu. Wong Islam sekuler sekolah nih masjid sekolah moto buku kita perlu lagi asing nggak bang madun ya era rotare. Artinya ini Kang Madun ini sensitif sekali. Pas kita dengar pas itu sedikit hujat hal sing sensitif rupa-rupanya oleh kalian silang agama. Kue serang dijawab kan sampai cek nunuk. Artinya fakih kita cek nunuk oleh gak kawin ahli kitab. Nah, ahli kitab syaratnya kholiso, maksudnya kholiso piye. Sing lanang ahli kitab sing hidup piye. Terus status Maria Al-Qibtiyah saat itu kaya opo. Nah, yang tarik kan jelas. Maria Al-Qibtiyah pertama dinikahi Nabi prosesnya macam pertawanan perang. Jadi kalau tapi intinya niki masalah kita ini sudah sensitif. Makanya Quran itu dipelajari nak agama kepen ngalim sing ayat Madaniyah. Ini sudah polemik tarik. Jadi Nabi diprovokasi Yahudi mat, kowe apa ora roh nak Nabi Yakub wasiat anak-anak kon Yahudi, kowe nggo Islam aneh-aneh. Nabi Yakub ngomong anak-anak apa? Kon Yahudi. Jadi ini sudah permainan ilmu kelas tinggi. Makanya sudah saya bilang ini Madaniyah. Jadi ora ono mudun Nabi dan demi waktu dibruki tae karena ini ayat ilmiah. Politik suruhat ilmiah nggih itu ilmiah condin. Paham ya? Jadi ini banyak ayat-ayat yang tadi Kang Romanto, Kang Ahmad Duni. Nak gak wong alim gak iso karena ini sudah Madaniyah. Madaniyah sudah ruwet, sudah polemik, sudah ruwet. Polemiknya meruwet ono. Kalau mau pola Yahud lin Nabi Alasta Ta'lam anak Yakob yang mama tak usah beliau dia nazala. Macam-macam ruwet. Jadi nak ada ngalim pas-pasan aman. Sudah tuh untuk sanggup mulai ganteng, repot ilmiah barang. Gege anu kiai jembat masuk surga, mati budi busan gitu, gini dia ramping buswarga. Mau niki gak harus gini berlancar, gue dia lancar. Kiai bodoh dia aman. Kalau tak kenal kau kalau betul, tak eleng tenan. Kiai uang paling engkek cara betul. Nah kok iso? Nah alumni teko, tak koi. Kiai kerja apa ceng? Nah cara aku tak jawab kata jenengan. Nopo nganggur. Kiai mau malah kayak. Wong sak urip-uripe puluhan tahun nganggur. Nah lu menit teko jadi kerja apa tuh? Sama kan kok bisa peduli. Mulane kula nuwat modern man. Kula ngalim lah seneng kerja. Maksudnya kula nu trauma kritik. Kiai wong paling engkek lho. Tangan-tangan bener. Ayo matun, misalnya orang uang, ya kalau nih rezeki kalau seret nih, duha gini. Subhanallah. Kiai mau paling enggak, ayo orang, ada mau paling enggak sadar. Oh, berono lu beli tahu aku lagi. Soalnya Arif tahu, ayo bisa. Itu saya kerja, akhir kan tuh jadi. Oh, nah, tadi ini ngaji ngalim, masalah ini ayat Madaniyah. Tilka, utawi kabeh. Iku rupa-rupane periode Ibrahim, Ismail, Ishak, iku umatun iku umat. Kau telat kamu sekelimat sopo umat. Laha maka sabat. Iku kedua umat, manfaat kedua umat. Kalau kiai guna makna laha iku manfaat kedua umat maka sabat. Utai apa sing den lakoni, walakum maka sabat. Kowe ya apa sing mbok lakoni? Al khitab lil yahud.
Apa walatus alu naran ora den jalu itakokan sira kabeh ora dijali tanggung jawab amma kami amalun ora urusan. Jadi periode Yakub, Ismail, Ibrahim wis kliwat. Mereka yo duwe amal sing iso manfaati. Kowe yo duwe amal sing iso manfaati sing jelas gak saling urusan. Ada gak saling urusan umpama bener Nabi Yakub Yahudi yo ora urusan. Umpama Nabi Yakub bener wong Islam yo ora urusan. Pada akhirnya ning ngarepe Allah sing dadi urusan ulah maka sabat walakum maka sabtum amal. Ya amalem iku. Sing dadi urusan karo Allah akhirnya ya kasbu. Ora kok mau teori, ora kok mau. Ini kan teori ilmiah. Artinya wong Yahudi iku bangga mergo ngrasa turunan Nabi Yakub. Paham ya? Jadi wong Yahudi iku bangga mergo rumangsa turunan Nabi Yakub. Di mana Nabi Yakub diyakini ausa bil Yahudiyah. Paham ya? Jadi Nabi wong Yahudi iku bangga mergo dinasti Yakub. Yakub ausa bil Yahudiyah. Nah, kula paling seneng mau Ihya Juz 3 wonten polemik menyangkut zuriyah Rasul. Kita gak repot dengan Romanto. Misalnya kalau pulau kiai gede, tetap masyarakat itu darani anak turun pulau yang paling berhak mimpin pondok. Sajane nggih saya mawon apa netepi syarat nak mboten. Lah wong liya sing ora alim gak berhak. Lah wong sing alim ra berhak itu kadang drengki repot. Jadi ngaten ceritanya gitu. Jadi orang Yahudi itu punya keyakinan karena mereka ini turunan Nabi Yakub sehingga agama mereka benar dan kastanya lebih tinggi. Kados Alawiyin teng Syria saat ini nuwakal-nakal, ngeklaim zuriyah Rasul nuwakal-nakal. Semulai ngaji hadis-hadis mereka mesti mlebu swarga macam-macam. Ini kan wonten jenenge hadis Al-Bait. Terutama sing versi Syiah itu ekstrem, ngene Al-Kafi hadis Al-Bait. Terus dari Imam Ghazali ngaji ayat iki la maka sebat walakum maka sabtum. Pada akhirnya ning ngarepe Allah sing penting ku amal, yaiku kasbuka, amal kerjamu. Karena orang itu tidak adil, barang sing abstrak barang sing abstrak kadang kita yakin. Tapi barang sing real kayak gak yakin. Ini bodoh nih manusia. Misalnya ngeten nih, sampai duwe hizib tolak santet. Berhubung santet Zaid, sampai misalnya duwe asumsi di santet Zaid. Santet Zaid kan gak ketok. Nyantet tenan ora ora ketok. Tapi ke SGR nak ora mandi iku mergo ditolak santet. Swarga ki ngoten, swarga ora ketok. Kita tahu-tahu GR mergo melok toreko sawangane mlebu swarga. GR mergo zuriyah Rasul mlebu swarga. Tapi dari Imam Ghazali ketika abstrak ini di fisik kowe ora ndek keyakinan ngono. Contoh paling gampang itu. Nak amali bapak manfaati kowe amal agak ketok mripat. Mbok sekali-kali bapak mentok sing mangan kira mangan wani. Sing fisik, sing kasat mata. Gak wani, ngono dari Imam Ghazali, agum yasba'una bi akli abaihim wala yakulun. Apa mereka berani merasa kenyang? Gak usah mangan, cukup bapak itu sing mangan. Kenapa nak amal nek wani ngono? Iki mergo ora iso padha-padha iso dibuktekno maksudnya paham ya? Bapakmu mangan, nak kowe percaya amale bapakmu tok kowe ora usah mangan. Wah, bapakku wis mangan. Wani. Jangan-jangan hanya karena jangan-jangan kita ini tertipu karena enggak kelihatan dari Imam Ghazali. Memang mungkin kita ini sering ngoten. Bapak walim alama terkenal wali terus kita mantap ke foto. Nyatanya bodoh tenan narasina ulah dipikir. Karena apa? Gak ketok. Jadi barang gak ketok riskan sirik. Jadi wow. Saniki si untuk musibah. Sajane cara Allah mergo ge mang subuhe kodok, ge mau berdosa nggo mlebur dosane. Iki sekaruan cara Allah musma'al kabeh hadis kabeh kitab sepakat nak wong mukmin kena musibah ngurangi dosane iku jelas cara Nabi. Tapi GR berhubung wong iku mang duwe masalah mek kowe GR mak kualat kowe. Lha nek sampean pikir mergo barang ra ketok. Tapi sekali barang itu ketok, kowe terus meyakini sesuai barang itu sing ketok. Misalnya ngaten, cah iku yang ditabrak Rumanto sampean yakin sale Rumanto numpak mobil banter. Jadi ternyata kita meyakini barang-barang ra ketok iku khoyali, mergo sekali ketok kowe ora ngrumusno iku. Lah ning amal kita ini sering kayak itu. Jadi dari Imam Ghazali kelompok Alawiyin kalau meyakini karena zuriyah Rasul langsung mlebu swarga. Sekali-kali sing urusan fisik. Yo meyakini gitu. Kok usah mangan bapak mangan. Apa wani ya? Jadi repot. Padahal jelas cara Quran hadis ngukur mlebu swarga ora jelas amal. Memang kita harus hormat zuriyah Rasul itu jelas. Kita kena kita harus hormat.
Tapi benten hormat sampai sampean meyakini mlebu swarga lho niku bertaruh. Sampean meyakini tiap anak kiai ngalim itu bertaruh akidah, tapi tidak sampean wajib hormat. Hormat itu kan kitab peradaban, lebih gampang kan sampean. Kalau wajib hormat terus. Tapi tidak sampean duwe keyakinan akidah tertentu bahwa si A si B mesti mlebu swarga. Sampean malah dolanan akidah. Lho ya. Butuh dalam Quran hadis ya kan. Bang, itu masalah-masalah kita yang khoyali itu dari Imam Ghazali itu sudah pada titik terparah. Ini mau contoh paling gampang jenis-jenis kayak Mustafa yang setengah-setengah percaya dungo itu memang resikonya kan ngoten. Mulai Imam Ghazali sampai nyontok nang ngene, nak kowe majen percaya dungamu mati, mergo saiki iso ndonga. Lah zaman kowe cek cilik ngerti mangan sering dituruti pengiran atas nama apa kowe zaman urung iso ndonga. Kowe sering kasetem kasil. Terus apa pasti kowe. Jadi sekali-kali ngimani Allah itu yukti himayasa ya tasu dirahmati. Sekali-kali yakin Allah ngekek kowe krana fadhole kena apa sih apa suwide krana amal cek GR. Kowe iso ndonga kan paling gak tak usah untuk hidayat. Misale Pak Mustofa, isane ndonga bar mondok. Kan yo tahu umur 20 tahun sebelum itu atau 15 tahun sebelum itu dadi caci lek iso ndonga kok iso mangan. Bareng saiki iso ndonga malah isane rezeki mergo ndongaku mandi. Seneng deh. Dewa awake kan. Lah ya kan iso ndonga. Keturutan atas nama apa? Mulane bener cara sufi kan jelas, donga itu ibadah titik. Donga itu nunjukno kita istiqor ila Allah titik. Nyaman kan urip sama Allah. Beres kan malah nyaman kan? Semuanya macam mendewakan diri sendiri. Akhirnya kita harus sujud kabeh, kacau kabeh. Ini ngaji ra khatam kok ngadun bareng ngaji. Lagi nanti pikir wonten lha iku sebenarnya semua. Wis karupan urusan rezeki itu jelas. Wa ma min dabatin fil ardi ta'ala wa rizquha. Jadi urusannya Allah. Jadi Allah wis ngilani urusan rezeki ku aku. Ka ono wong dawuh ora ono dabah sing gelem donga mbek aku kecuali tak ora ono. Ora. Ya dari mau jadi kapan? Terus kowe saiki nek percaya rezeki berkah selamat mergo hisib. Zaman kowe cilik selamat terus ngira hisib nasor. Selamat sempurna apa ya. Bareng saiki iso hisib nasor nek sawangane kabeh selamat mergo tolak santet mati. Kembali datang. Iya. Lho, lagi kan lucu. Zaman orang iso hisib nasor, sampean kok wis selamat nyatani sik urip mandiri iki. Bareng wis iso hisib nasor kok rubah. Awalnya tiap selamat karena tolak santet. Mau tuh isi nasar niat ibadah kan nyaman, isinya sholawat itu malah nyaman kan. Ketimbang akhirnya waktu ini gue ejab dan ujub cara bahasa santri ini. Nggak kayak Yahudi zaman ujub, ngerasa turunan Nabi Yakob ngerasa bener. Sampai menilang kamasanan naru ila yamam, maju dapat kemudian rokok harus diloain, silam non nenek moyang, pikirannya Yahudi. Nah, kayak gue mau bicara mau jadi. Oke, nah amal gak ketok, bodoh-bodoh raro bukti nih kan. Sing fisik juga gak baca semangat dari mana? Lu kan orang aku mau tuh gini. Apa berani mereka berani PD kenyang, gak usah mangan ke bapak ewe. Mana mani kan fisik. Mani sama bapak itu sing kelambinan kita rasa kelambinan. Jangan dicek fisik gak mani. Lah bodoh gue mau dulak santet. Tolak santet sama nih mandir, kenyataannya orang santet tenan. Wah ini kayak mau ditolak tabrak mobil fisik loh. Siajal pilih Romanto LG, disegat sama wani. Tapi nak santet berkurang kita kan GR mawon. Artinya khoyali kita pada hal yang enggak kelihatan itu tinggi. Jangan-jangan khoyali ini. Ini jenis ilmu khoyali. Yang paling gampang yakini selamat karena fadil lah, bos karuan bener diridani Allah, mujmalah nyaman kan? Taman ketemu Allah ini nyaman. Oh, duduk bareng gede roh hisub dan rumus mencari tolak sandet temuan. Biar itu lucu banget. Suwantet sok ramah. Di sini ada tuh sopo. Si mari ramah di sopo. Dari tuannya mampu. Mana nak ditambahin ya rahmat. Sungguh di netok hisub. Untuk syarat pun di mana semua netok malah koda. Malah mati darah karuan. Kalau sering orang kaya itu agak jajal lah nyantet aku. Jia dek tenan. Ini repot, sedang mitos-mitos untuk singgah. Tapi sama orang tengok ngomong, namanya cek rentang kualat, dan kulo ada kualat, tolak balik. Mati rasa. Cara kulo matam mati rasa. Jadi sini.
repot. Waqalu kunu hudan wa nasara tadadu. Dadi niki ayat madaniyah. Dadi pun polemik ilmiah. Waqalu lan ngucap sapa wong akeh wong Yahudi Nasrani. Kulo ana sira kabeh hudan. Dadi Yahudi kabeh ana Nasara. Kowe Yahudi to Nasrani utah dadi untuk hidayah sira kabeh. Awal tafsil waqailul awal Yahudul Madinah wa tsani Nasara Nasrun. Dicara wong Yahudi agama sing bener Yahudi, cara Nasrani Nasrani. Kowe ngucap sira Muhammad bal millata Ibrahim hanifah bal anut kita bal natabu bal anut kita millata Ibrahim ing agama Ibrahim hanifah hale condong halun min Ibrahim ilan anil ajian kuliah condong artinya menjauh mana condong menjauh anil ajian kuliah dari semua agama yang salah condong menuju ila dinil qayyim maring agama sing bener di menghindari yang salah menuju sing bener wa maka nan musyrikin nan ora ana sapa Ibrahim kuwi musyrik Nabi Ibrahim ora termasuk sing musyrik. Kulo ngucap sira kabeh khitabun lil mukminin. Amanna billah iman kita billah wa unzila ilaina. Rupane Al-Qur'an wa ma unzila ila Ibrahim minas suhufil asli sange lempiran 10. Wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub balasbat lan anak-anak Yaqub. Wa malan iman maring perkara uti akan den paringi saka Musa rupane minat Taurat wa Isa lan Isa. Wa malan iman maring perkara uti akan den paringi saka nabi nabi rabbih minal kutubi wal ayat. Lalu fariqo ora beda-beda ana kita bina hati minum kabeh tak imani. Lalu minu bibadin wa nakfuru bibadin. Mongko iman kita kan sebagian lan ngafiri sebagian kalih bukan surga. Artinya wong mukmin itu khase iman kabeh rasul. Wa nanu halati kita lagu maring awal muslimun Islam kabeh. Fa in amanu mongko lamun padha iman sapa Yahudi Nasrani bi muslima amantum kelawan kaya oleh iman sira kabeh di iklan ma. Fa ditado. Kalau imane wong Nasrani Yahudi sudah sama dengan kita fakot itu berarti sudah dapat hidayat. Nah persis, artinya cara imannya sudah benar seperti kita. Wa intawallo, rupa-rupanya pembuatan tafrik benar usul. Wa intawallo, lamun mengo sepung Yahudi Nasrani yang iman, fa innamakum fisika. Mereka pun yang dalam pertentangan. Fasaki kaumuwa. Mongko bakal nyukupi ing sira kabeh sapa apa. Wa basanul. Mulai kalau cerita fisik iku ora kena dadi ukuran. Nggih kula bulan bali iki. Dadi Allah duwe tradisi ngaten, selalu gawe ukuran fisik, tapi kata-kata mboten. Misale ngaten. Nabi nak badhe perang. Pasukane wong kafir selalu lebih banyak. Terus Nabi untuk wahyu ke Allah mat, kowe gak apa-apa pasukan sithik, 1000 musuh 3000 gak apa-apa, kowe mesti menang. Mulai riyen karo manto Kang Ahmad Dunya menang mesti ana fisike. Fisik misale wong kafir mati 1000, wong Islam mati 70. Artinya hak itu menang cara fisik, termasuk perang menang. Tapi Nabi itu ya selalu diperingatkan Allah, itu ora mesti. Mergo urusan agama iku ora ana ukurane mbek menang. Mulane perang Uhud diparingi kalah. Mulane istilah Allah watil kal ayam nudawiluha bainan nas. Ning kasus-kasus kayak perang Uhud, iku aku melihat antar manusa. Jadi Allah duwe tradisi kadang dilihat itu status kemanusiaane. Mulane perang Uhud Nabi kalah. Ketika Nabi tahan belum pulau bener kok kalah. Jawabannya oh bewatil kal ayam nudawiluha bainan nas. Pancen ini urusan manusia mat diwolak-walik. Jawabnya apa itu urusan manusia diwolak-walik. Jadi Allah itu melihat madun itu dua, melihat madun sebagai manusia. Ya kadang taran di Cina tenang. Kita uang sholat, uang tahajud. Ya dulu orang sholat tenang. Nah status urusan manusia. Irak hiburan tenang di Amerika. Tapi ada kadang status yang jenis kebenaran. Itu kita wong mukmin, kita wong soleh. Lah kebenaran sejati ukuran menangnya macam ukurannya versi Allah nih. Orang yang bisa diukur be fisik. Nah diukur be fisik dia panjang buatan sakit. Zaman Nabi Fathu Mekah. Ibu orang Fathu dunia. Lah nabi nakalan Nabi lah orang tahu menang. Mereka Nabi terakhir hayatnya namun Fathu Mekah. Lah aku sopong ini orang Fathu Rombal Paris. Ya nggak ada cara nurut tinggi pun. Lebih fair-fairan aja orang. Kena anggu ukuran fisik. Zaman itu Amerika sudah ada Romawi sampai Persia. Karena memang agama itu urusan menang fisik. Nah umpama agama ukuran menang fisik ini nyorot sampai. Berarti sampai saya itu santri buru yang sholat. Kiai mau wakil bupati, gusti ini bupati. Karena terus misalnya ukuran fisik loh. Paling enggak kata Serian Masumi ya tetap aja Presiden Soekarno apa PNI. Artinya enggak pernah menang kan adegan pakai ukuran fisik. Mulane artinya fa'inakis bahwa gumul golibun tentaranya Allah mesti menang. Kita ini sering terkontaminasi oleh ukuran-ukuran fisik. Soalnya menang kita jadi presiden, jadi
partai semenang. Nah, kersane Allah aku yakin mboten fisik. Mergo Allah orang gawe rumah ini donya kangge wong soleh. Jadi ukuran wong soleh sebenarnya akhirat niku. Nah fisik mboten saged. Wong nyatane ngaten cara Rasulullah sakniki ngaten mau sampean jual mon. Sampean nak percaya kula. Sampean misalnya bar perang Badar menang wong kafir mati wae sampean menang. Sampean bar menang tetep zina nggowo wil, yo tetep togel. Iki cara Allah sampean dianggap pemenang apa pecundang? Nak sampean tenang nganggo ukuran Allah. Pecundang kan? Karena Allah itu tidak penting, artinya cara Allah tetap gembel kan, dianggap wong kalah. Artinya apa? Cara Allah berarti gak penting tenang menang fisik. Tapi misalnya diwalik kalau mantap, Tamadun perang Uhud, keok tenan orang Islam perang Uhud. Bariku tetap zuhud, tawakal, seneng jamaah. Tetap seneng Allah betul. Tetap. Itu akal-akalnya wong saiki harus nganggo ukuran menang fisik. Mana bener Nabi ketika perang dari Badar menang Islam kan bunga. Saat Nabi diingatkan rojak minal jihadil asghar ilal jihadil akbar. Masuk perang Badar ono sing umat Islam mayoritas, bahkan santri mayoritas itu janggal. Kena apa wong wedok kok kon nganggo pakaian cadar. Kita santri lah itu janggal fungsine cadar. Engko ora asik tenan engko wong do cadaran. Lha iku bukti lho kita ini kan muslim, cek santri bisa muslim kelas A lah cara kabaran geger-geran. Kita kan gak sekedar Islam, yo salat yo tahajud yo santri. Kowe jaga keberatan terkata. Umpama cadaran kabeh keberatan. Sing salah wae. Iku artinya apa? Ngeri kan? Aku misalnya ahli fikih, dagangan apa yang nganggo cara fikih, nganggo sebut ijab kabul gelem teman. Niki kula ade jenengan, pik tukak ada, terus tak muni istarat gelem teman. Ora dua kan saya kira ono sing buaya, titip. Iki aku teori apa ya? Sing dagangan ya ora sing duwe cara fikih kan karuan sing sah transaksi baik mustari atau wakil. Tapi perdagangan modern sing transaksi kuduli kabeh kan. Sing dikedhu romanto, sing edar wong liya. Wong liya titipno wong liya meneh iki cara fikih kuduli wong luwian kan. Di sistem perdagangan modern sing bergerak kan malah eksekutif marketing. Cara saya maklare kok ada rumah bahasane engke. Eksekutif marketing. Iki cara fikih mboten sah, ora bae ora mustari ora wakil. Sampeyan bodoh, sampeyan kulak roti. Sing transaksi bek sinten? Nak tokone, toko sing mbok konsinasi. Kon toko iki posisine apa? Wakil kan, wakile sampeyan. Sampeyan makila cara fikih sah orang, sampeyan ora maliku roti. Mboten sah kan? Syaratnya muwakil kan ayakuna milkan lil muwakkal be. Dadi kowe miliki sing mbok wakilno. Jadi mau fikih harus sadar gitu. Paling banter kita tak khawatir sebenarnya itu saya dulu agama sebagai ngerti lah oleh. Mui paling banter ya akhirnya terus nganggo hukum nakalan itu. Jadi artinya apa? Aturan-aturan yang kita yakini cara fikih itu kadang kita tidak mungkin menerapkan. Mereka ngoten niku. Jadi kita wong soleh lah sepakat sih sampai bergawe wong soleh, ya gak maju dulu kita. Iya lah, takon lagi paling soleh. Mbak jenengan ki bergawe Cina, kok ora padha soleh, Mbak. Jangan sing bergawe Cina ora maju. Bergawe padha soleh ora maju. Berarti ada nganggep soleh problem kan? Jadi mulai istighfar, kayak tok kita mulai soleh. Ini kacau kabeh terus dipekis. Ya itu aja. Bismillahirrahmanirrahim. Fasakfi kaum wa wasamil alim bi akhwalihim. Waqat kafaulan teman-teman nyukupi sapa Allah ing nabi iya hum ya ing kufar. Biqatli Quraidah kan mateni Quraidah. Quraidah suku teng Madinah. Wa nafsin nadir lan ngusir Bani Nadir. Wa dur bil jisalan majibna jisa alih. Jadi zaman Nabi yang Yahudi Madinah itu diusir saking Quraidah, Bani Nadir diusir. Riyen diusir ngantos tok Khaibar. Ya, jadi zaman Nabi mau menangi ngusir tiang Yahudi Madinah, namun dugi Khaibar. Terus ketika periode Umar diusir malih nganti ke Palestina. Yahudi mulai riyen aja mulane teng kurikulum SD Yahudi, cara saniki SD. Niku kurikulum SD Yahudi pancen niku. Semua siswa Yahudi itu ditanamkan benci sama umat Islam. Mergo sejarah orang Yahudi dulu kan tempat di Medina. Pertama sing ngusir wong Yahudi kan Nabi. Jadi sausé mereka nyulayani janji kan diusir be Nabi. Wa nafyin nantir lan ngusir wong Bani Nadir. Bani Nadir kelompok Yahudi. Dia teng Medina terus diusir di Khaibar. Zaman Umar diusir ke Palestina. Nah, mulane didadekno kurikulum Yahudi menyen
wajib gedeng Yahudi be wong Islam. Mulai cilik diajarkan itu. Mergo zaman sejarah kalah wong Yahudi be wong Islam. Jadi wonten sejarah ya, mana final. Sampai anak posisi ngusir jadi gak dendam, bagi sing diusir ada dendam. Lah ngono. Lagi kalau sampai nanti dimarahin nenek moyang kita, nenek moyang kita itu diperkosa orang Jepang, diperkosa orang Portugal, emang tenan, kira orang Portugal lagi jajah. Mengenai cara kuno-kuno, orang dukung Belanda, jajah buyut-buyut itu, bal-balan Belanda ke Jerman, orang kuno-kuno dukung Jerman, alasannya Belanda apa? Menjajah. Enggak sami Armando, kayak kita yang menangis sejarah di gedeng ke Jepang, orang Musa, orang malah sampai nak moco cerita-cerita perkosaan. Zaman Jepang sudah diwani wanita penghibur kan mesti mangkel. Lah itu jadi kurikulum dengan Yahudi. Kita amalkan. Bisa anak moyang diusir jadi Muhammad diterus Umar. Mulai terus nanti saat ini macam mati-matian. Jadi memang skala Yahudi yang dikuasai memang Palestina lagi terus Medina itu yang memang merasa menjadi penduduk asli Medina. Jadi Nabi pertama teng Medina rukun dengan Yahudi sampai terkenal Misakul Madinah, piagam Madinah. Lalu kondok Yahudi ini dalam rangka kesepakatan bersama mengamankan Madinah sangka serangan wong kafir Quraisy. Mergo Nabi jadi diancam diserang Abu Jahal CS. Paham ya? Bareng pas perang Badar tiang Yahudi itu saya boten ngewangi Abu Jahal, tapi pas perang Ahzab ya, nah pas perang Ahzab Pak tiang Yahudi pun kerjasama Abi Sufyan. Zaman itu Abi Sufyan dari masuk Islam. Perang Ahzab Pak Presiden Mekah pun Abi Sufyan. Kerjasama dengan Yahudi, Nasrani ngusir Nabi. Berhubung koalisi melalui daerah perang Ahzab, perang koalisi, piro-piro Hizbun, Ahzab jamak Hizbun. Jadi perang koalisi terjadi zaman Nabi. Nabi ngerasa pasukannya gak level. Gue di biang kufaru Mekah campur Yahudi campur Nasrani terus daerah perang Ahzab. Nah perang Ahzab nasi ini tareh daerah perang Khandaq. Berhubung Nabi gak nguntapi, terus gawe Khandaq nih, gawe kenapa jenis parit. Jadi perang Khandaq di jeneng 3, Khandaq, Ahzab, perang Dzatil Usra. Wah, Nabi mulai mangkal dengan Yahudi mergo perjanjiannya dilanggar. Artinya orang Yahudi tidak punya komitmen menyelamatkan Madinah. Pada perang Ahzab niku terus orang Yahudi diusir. Paham? Jadi dulu pernah ada juga kerjasama Nabi dengan Yahudi sama-sama membela negara. Mulai zaman Basim Asy'ari ditanya, bagaimana hukumnya umat Islam bahu-membahu sama pasukan nasionalis ngusir Belanda? Hukumnya berdoain ke hubul watan minal iman. Dulu Nabi juga pernah sama-sama mempertahankan Madinah itu dengan orang Yahudi atas nama sama-sama warga Medina. Jadi nak mulai kalau ingin ngomong bahwa ini tabat awamnya nggak boleh itu kita ngikuti ahwa ul Yahud, bahwa nafsunya wong Yahudi. Tapi nak ngikuti transaksi. Kalau Kang Romanto ngikuti transaksi benang pula eko Cina. Urusannya kita harus nepati janji. Yang transaksi ini banyak atas nama gak nafsu, atas nama transaksi B. Kalau sampean kulaan gip sampai Cina, mesti bergawe gak iso kan dari Cina. Tapi bergawe apa aja dari Cina roti, bualan mekari apa itu gak iso. Itu boleh kita ikuti malah wajib ya, karena Allah itu suka orang yang nepati janji. Tapi atas nama hukum Allah memang wajib. Ahlul mitsaq itu wajib. Lah gak boleh itu ngikuti ahwanya. Ngikuti ahwa artinya kepentingan Yahudi. Paham ya? Jadi kudu roh ngoten-ngoten. Ini mulai kalau mun bolak-balik matur. Niki ayat madaniyah. Jadi permainan ilmiah yang mun rubah termasuk ni wanaf jin nadir. Lan ngusir Bani Nadir. Bani Nadir Yahudi. Badar bil jizati lan majibno jizah alih ngatasi Bani Nadir. Jadi wis diusir diwajibno bayar upeti. Gak mau mangkel ya mesti mau mangkel wis diusir diwajibno bayar apa? Upeti. Gelo entek gelane. Dadi ana kurikulum ta. Bener kudu gedeng. Sibuk tawa. Utawi agama Islam kelawan sibuk Allah. Cara kiye kuna maknane celupane Allah, cetakane Allah, masdarun muakkidun li amanah. Utai lapat sibuk Allah iku masdar sing naukidi li amanah maring dawa amanah. Dadi aman kita kelawan sibuk Allah. Bi fi'lin muqaddarin. Kelan fi'il sing ditakdir sababun Allah. Tegese lalaane Allah, ciptaane Allah, wal murad biha. Utai sing dikersakno kelan sibuk iku dinu agama Allah Allah dikang. Fatara kang ngatur sapa wa ana sing soal ing atas iki. Di dhuhuri asarihi ala sohbi kasubhi fitobi kaya wantar, kaya celupan doro kaya gunaman waman ahsan minawoi sibku lan waman tisopo iku asani lebih bagus minawoi apane sibku dan apane celupane utawa apa cetakane orang-orang sing luwih apik timbang cetakane Allah wanah lagu apik utai kita maring Allah wong sing ibadah kabeh. Kala ngucap sapa Yahudi lil muslimin
maring biro-biro Islam. Nahnu ahlul kitabil awal. Nahnu te kita ahlul kitabil awal. Iku kita iku wong-wong Islam, wong sing agama sing luwih dhisik. Wa kiblatuna te kiblat kita iku agama luwih dhisik. Walam takun kiblate Nabi Muhammad kalah dhisik mek kiblate wong Yahudi rupa-rupane Baitul Muqaddas. Walam takun ta ora ana sapa lambiya menal Arab, ora ana nabi kok Arab. Nabi Ibrahim, Ismail kabeh yang putih Palestina. Dan cara keyakinan orang Yahudi Muhammad Nabi salah alamat. Mereka Nabi kok orang turunan putih Palestina. Nabi kok walam takun alam dia melalui orang Nabi kok Arab. Lagi, walau karena Muhammadun Nabiyan lah karena minna. Untuk umpama ono sama Muhammad Nabi lah karena tinan Muhammad minna sampai kelompok kita. Muhammad Nabi tenan mestinya kastane kasta kita. Orang kasta kita Nabi opo. Mengenai sama nak kiai ngono ya kaya orang Yahudi. Peraturan kiai kok kiai Kau Yahudi. Kau Yahudi yang orang terima, orang terpilih, orang kau kelom Yahudi. Jadi orang rumah tangga, orang Mustafa, orang dia itu butuh dia bener orangnya satno, ilmunya cukup gak nyesatno. Dan nak kiai rapat tinggal itu penting gak zino, wes gak zino gak mateni uang, dosa cilik-cilik dengan istighfar, gak selingkuh. Nah kita kau gibar sesol. Panasala mau temurun apa ini kau atau hajinan. Pun kiai selingkuh diniati muta repot. Orang kesini kisahnya teh, orang rame-rame Nur Iskandar muta kan gue kiai. Aku dalil muta. Kiai kan repot kan. Nanti misalnya setengah orang awam zino dia alasan muta. Dulu alasan di kalau orang rondo jadi orang sama ya repot. Nanti itu, untuk nakal pian moni. Enggak, nakal pian moni repot. Karena barang Gustur takoi wartawan, kenapa sih kiai-kiai santri itu kok sering dosa? Padahal mereka kan orang-orang soleh. Loh malah boleh dosa itu kiai sama santri. Kenapa Gus? Tahu caranya istighfar. Malah boleh dosa. Seperti itu ya. Enggak, catanya sing iso bobol-bol gitu. Bagaimana kan teman malah iso kan? Repot itu. Matu nak itu. Ya bodoh ni gak utuh kan rasa di timur gak masalah. Heran. Yahudi cara berpikir ya. Umpama Muhammad itu nabi lah kan amin. Nah yakin orang sama Muhammad itu minas setengah sange kita. Fana dalam kau temurun ini. Kul lagi. Ngucapo sira lagu bareng Yahudi atuh hajuna nafila. Ono to nggawe bantahan sira kabeh nek kita filah ing urusane apa. Apa kowe iso ngatur urusane apa? Anistofa nabiyan nal arab. Cek kowe seneng urusan bantah urusane apa? Bahwa salite Allah ya Rabbuna wa Rabbukum. Falagu mongko wenang kedhe Allah ayastofia ento milih sapa wae min ibadi mayasa. Urusan kiai wong sugih kersane Allah iso wae. Apa ngangkat kiai sangka ora turunan kiai nyatane ora turunan kiai nggih rumus ngentasno WTS canggih ra karuan nggih sarojo. Ora turunan kiai di ide besar. Itu kan luar biasa. Artinya apa saged mawon gawe milih wong sing sangka kawulane sinten mawon. Falahu ayastofia min ibadi man. Sana nabi ra kudu Israel sinten mawon dikersane Allah dadi nabi dadi nabi. Dikersane Allah dadi kiai malah iku berhubung mantan preman rumusnya canggih. Terutama satu itu dunia ini. Karena nanti kewenang ketiga itu amal, nanti amal-amal gitu. Walakum. Tapi gak repotnya kiai mantan ngabangan itu nih. Wakoi WTS pinter kalau mantan jago tuh. Ono kiai mantan preman tuh takut. Pak Kiai, kamu kok cepet dapat tuh bang? Sebelum kiai saya memang canggih soal tilep. Jadi kiai mantan nakal ya repot. Jadi zaman kiai jadi terus dong tradisi. Repot. Ada kiai kok disenangi cewek-cewek. Pak Kiai, ini nanti kalau pidato kok menarik sama ibu lagi, istri kiai biasa beda. Repot lah. Itu resikonya ini betul, tapi sah. Anaknya sah, cara hukumnya awas sah. Kiai sinten mawon sah, pokoknya kalau kersana sakit mawon. Walana ilan kedua kita amal nanti amal kita walakum lan kedua sira kabeh amal. Sing penting urusane wa amal. Kowe dhewe ngamal, kowe dhewe ngamal. Sing penting manah lagu muktisun utawi kita mari apa wong sing ikhlas kabeh. Am taquluna ana ngucap sira kabeh ina Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub al asbat.
iku kanu hudan au nasara. Apa kowe iku meyakini nek Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub, asbat anak turune Yakub asbat Yahudi turun Nasrani. Kul ngucap sira Muhammad, a antum a'lamu amillah. Ana to te sira kabeh wa alamu luwih ngerti amillah. Main klaim kowe apa luwih ngerti tinimbang apa durung Yahudi. Iki main klaim jadi sapa Ibrahim Yahudi Nasrani. A antum a'lamu amillah. Wa man adzau mimman katama syahadatan aidahuna wa man adzau wa man tisabu adzau luwih zalim mimman tinimbang kata makang nyimpen sapa man syahadatan ing kesaksian indah ana ing sandinge man menawa wong paling zalim wong sing menyimpan kesaksian. Parupane wong Yahudi Nasrani kudune iku ngerti nak Nabi Muhammad itu bener, cuma dia menyimpan kesaksian itu. Wa ma ora ana te apa iku kafirin dat sing lali amat amalun saking apa sing mbok lakoni sira kabeh. Tahdidun te dawa ma iku tahdidun niku tahdid. Tahdid cara Jawa maknane iku ujug-ujugi. Jadi sawangane yo tapi ora ya bener kan. Cara tiyang Yogya kan. Jadi kowe cung nang dolan tapi maksudnya nglarang. Apa ya? Ngelulu ya tahdidun ngelulu lagu me. Tilkau TKP umat kot kholas leha maka sepat walakum maka sepat. Jadi eling-eling bahwa urusan Nabi Allah itu intinya leha maka sepat walakum maka kasab. Jadi itu ono kasbu. Paham? Jadi sampean ra iso ngandalo ra kasbu, ngandalo turunan kiai, ngandalo sidongakno kiai, ku ra iso kudu ono kasbu, kudu ono amal. Pokoke sampean ngakoni semus ma'aleh. Jadi kita ketemu Allah ya ambek amal kita gitu loh. Ora ambek dungane wong liya ya ora ambek hal-hal sing fiktif kados wau. Karena nyatane ketika dijajal sing fisik kita ora wani, yaiku mau sampean percaya mbek kiai. Wah, liman wong di swarga mau didongakno Pak Yai, terus ngamalan saenake. Kowe wani Pak Yai mangan kira mangan. Jadi ternyata itu tidak berani, untuk hal gitu tidak berani. Jadi intinya kita kudu ngamal. Lu nak ngeten malah nyaman Kang Romanto. Misalnya, don ya gue seneng kiai percaya mbek kiai, misalnya percaya mbek Abdul Qadir. Nek ngeten nyaman, terus Abdul Qadir ngendikane, "Don, kowe nak kepen bus swarga." Ben di omah ning swarga duwe mbok bangun masjid. Bener ah sampean percaya si Abdul Qadir duwe mbok bangun masjid, bener. Cara hadis yo bener. Man bana baitan yo bana masjidan bana baitan fil jannah. Artinya cara kanjeng Nabi yo bener pancen bangun masjid ono jaminan mlebu swarga. Si Abdul Qadir saat fatwa ini yo bener karena gak nuruti nafsu. Tapi nak fatwane kiai saya kan wis kacau. Cung, kowe milih ida. Kowe idam seneng kiai. Lah kiai iku ning ati ukuran seneng iki bar salam kan repot, silsilahe duniawi. Artinya silsilahe kan hadbun nafsi. Kecuali ngene, contoh seneng hitam, wingi berantas WTS, wingi berangkas togel. Saiki nimbang becik. Artinya enggak terlintas sama sekali yang hadbun nafsi, bagi kayak duit aku, enggak ada sama sekali. Dan ini bener, nah itu banyak enggak ada hadbun nafsi. Tapi ajane cara agama itu gampang. Kita jadi kiai itu boleh, terima uang dari orang lain itu boleh. Tapi itu tadi hadun nafsi itu berbeda. Mengenai zaman Ahmad bin Hanbal ditanya, ya Ahmad, kamu kadang malah minta uang santri kamu. Mari sufi-sufi saya jalur ben dilem sufi berdua, jadi bentuk reputasi dari sufi atau jalur uang apa berdua. Jadi oleh jalur orang krono isin apa, baru mempertahankan reputasi. Malah repot mana kan? Mengenai kata kiai sesat tak ngerti. Jadi kayak Mustafa misalnya bangun langgar, dia mau jaluk pejabat, dia mau jaluk uang, sing jaluk ben panitia nih. Tapi dia tetap berdoa, nak langgar itu hasil jaluan. Jadi sementing dia jaluk nyaman nih imam, kan repot, ada kiai nakalan. Loh, kita pasti ini nakalan. Terus kok nak repot. Nah itu hal-hal sing napa nggih, riyen zaman Yahudi Nasrani dialek ngoten itu kuat sekali. Permainan-permainan dialek melan darane ilmu kalam, permainan-permainan dialek ngoten kuat sekali. Ini wow, kalau bolak-balik ngomongin Nabi Yakub itu diklaim Yahudi ya. Kita itu dua klaim-klaiman misalnya kata si A paling ngeri itu si A. Ahli sunat si saya ngarep NU itu si saya. Si A nemen. Dimeyakini mereka kalau iman mbek Ja'far Thalib, mbek Sayyid Ja'far, mbek Zainal Abidin itu swarga tenan. Bahkan nyawa-nyawa beliau itu diyakini masih hidup. Ijek mengitari umat. Mulai sama anak dua saya kata tahu itu semua memang hidup sekali orang Syiah itu. Dia kata tiba berjanji karena ada yang Syiah. Jadi cuma kayak NU Mustafa Uraron tiba. Jadi tiba berjanji karangan ada yang Syiah. Jadi pertama Islam masuk Indonesia ini panjang lewat yang Syiah. Cuma Syiah Zaidiyah. Tapi Syiah ini jelas Syiah. Sama tanggal lagi Wonokromo paling alim. Napa bener Mbak Dewi Gus Bani usia ini usia.
Cuma si Zaidiyah. Mulane tiba nu mboten enten nyebut Umar, Utsman, Ali. Memang sih. Lalu bisa ngaji tiba mislu Zainil Abidin Ali wa ibnil Bakir khairul wali syukur mesti ngelem alul bait khase si ngelem alul bait mau ngelem sahabat papat. Di tiba semua ngelem Abu Bakar Umar mboten enten. Ngelem itu alul bait keluargane Rasul. Lalu mislu Zainil Abidin Ali wa ibnil Bakir khairul wali syukur. Pokoknya Sayyidina Ali kalian alir Rasul itu mau tiba Umar bin Khattab, Abu Bakar wonten mboten. Mboten enten mang dibakar ali si mana ngelem keluargane Nabi entek-entekan misale niku sampean nak maca Al Hadisul Awwal An Bakhril Ilmi Dafiq segara sing mendalam sing jero An Bakhril Ilmi Dafiq wa lisanil Qur'anin natik lisane Qur'an awal hadi ulama innas siji-sijine ulama manusa Sayyidina Abdullah bin Sayyidina peselang Abu Bakar bin Umar untung kiai Jawa kok madun ora dadi kita ngaku rahasia sajane bacaan kita itu sia sekali kabeh ulama itu ijma tiba karena ini sia saya Ja'far al-Barjani ini Syiah cuma Syiah Zaidiyah tapi Syiah mulai normal ini kiai Jawa itu repot ya tapi orang modern Syiah ya senai tiga enak dan padahal jelas kalau itu mau Abu Bakar tiba Abu Bakar Umar Utsman dan Ali Rasul Ali Babar Said Ali Zainal Abidin Said Bakir Wabnil Bakiri Khairi Wali Nalam Said Bakir Khairi Wali langsung kan ya Rasulullah apa ya jirotal alami ya wa di wal karam itu pun Ali Rasul terus beneran kan Abu Bakar macam kan ada sih ya ngene nak ngelem Ali Rasul an Bakri ini dafi walisane Quran datik aw hadi ulama innas siji-sijine ulama musuh Sayyidina Abdullah bin Sayyidina terus modelnya model Syiah iku inna quraisan kanat nuran bene adalah qabla yaqulu adam bi alfi amin yusabbihu wa dzalikan nur wa tusabbihul malaikatu tasbihi Falama Allah Ta'ala udah ada ikan nurofitin itu model Syiah dan gara-gara model Syiah kiai Jawa bingung jawab nak Nur Muhammad itu wis ono sedurunge Nabi Adam terus liwat sopo liwat babai wah liwat babai diantara baik kan orang sing kafir kan bingungan dhewe salah dhewe meyakini kan bingung saya ingin termasuk Nur Muhammad jadi liwat Ibrahim cek normal cek waras Bapak Ibrahim ajar kafir. Lah pas Bapak Ibrahim liwat bapak. Dan dari bapak kamu bukan jawab. Itu maksudnya bingung kan? Gara-gara keyakinan ngono kan bingung dhewe nyikapi jawaban-jawaban inti qaulu nurin nabi ya. Salah ya cara berpikir ngono. Enggak. Ini awalan akhiran dengan gitu. Enggak. Nah, sampai cara berpikir Nabi Muhammad itu sing karwan wonten hadise kan ngeten inna wastofani min kinana inna wastofa quraisan min kinana wastofa kunena kadza wa kadza sampai wastofani min quraisin fa ana khiyarun min khiyar sing wonten hadise kan Bani Adam itu yang terhormat tuh ini aku sangka kelompok ini terus fa ana khiyarun min khiyar itu pun kabeh ulama itu ijma lan kula niki milah ilmu sing ijma sebenarnya kabeh ulama ijma Rasulullah itu diutus justru untuk memberantas kasta itu inna akramakum indahu atqakum. Bahkan sampai anak ngalim ya, namun mau Quran ngerti hampir 30% asbabun nuzul ayat itu karena keangkuhan wong Quraisy mau iman gara-gara ndelok Bilal iman. Artinya banyak ayat sing malah nyalahno wong Quraisy krana ngrasa kastane dhuwur, mau iman mbek Nabi mergo melihat di antara pengikut Nabi sinten Bilal, Ammar, Suhaib kere-kere. Artinya apa? Kelihatan sekali, kental sekali malah Nabi itu menghilangkan kasta-kasta itu. Ya wong kafir kurang ajar. Wis masuk Islam iki ngene tuh. Jadi zaman Fatu Mekah pertama. Nabi kan ngendikan mur Bilal fa'adzin finnas. Jadi pertama kali Fatu Mekah kan Bilal kon adzan. Bareng adzan Bilal wong wireng. Iku komentar wong kafir Mekah, manjen wong terhormat. Alhamdulillah bapakku ora menangi peristiwa iki. Dan Muhammad randu itu jago sih gak kira. Jadi syukurnya karena bapak itu mati. Mereka orang rasa ino menangi peristiwa ada nih Bilal. Jadi cara santri kecelakaan jarak tenan di kiai kere kira gak terima karena ini dalam Bilal entar saking anggur. Repot kan. Lah cuma ini wow berhubung keyakinan Syiah model ngoten niku. Akhirnya kita kok bingungan jawab yang itiqal nuri Muhammad. Tapi jelas tadi Pak Syiah. Paham ya? Jadi
Mulai sampai tak contoh paling gampang itu, sampai tuh mulai at-fataya jirotal alami ya wahidal judi wal karami itu. Terus nanu jironum bil harami haramil isani wal karami. Namin kaumin bi sakanu wa min khofim aminu. Jadi aku muji-muji tanah haram terus alul bait. Ini wah mulai Said Bakir. Malah yang dipuji pertama Misru Zainal Abidin Ali, Said Zainal Abidin, anaknya Said Husain. Jadi Zainal Abidin bin Husain bin Ali. Orang-orang Abu Bakar cara mereka mengkhianat. Abu Bakar Umar Utsman ada anggap gansap. Cara versi apa? Syiah. Mengenai Syiah paling seneng ke Islam Indonesia. Kita anggap Syiah. Kemudian ini tiba. Datang bangil ya Ramadan. Said sing Sunni itu gak ada tiba biapa. Mereka mau nganggur tiba itu mereka Syiah. Tapi kita jadi adat enak tiba ini. Jadi Syiah. Lalu zaman ini saya bisa membuktikan kalau itu Syiah. Ini mulai ngatain. Masa Said Bakar umum periode tapi itu bilang waktu wabnihil kafiri khairi wali api-api wali di Said Bakar udah yang jelas itu anti Abu Bakar Umar cuma karena Syiahnya Zaidiyah itu buatan sabu jadi dia anti terus mau nyebut jenengnya tapi buatan sabu orang antinya jadi mau nyebut tapi buatan jenengnya nggak sama nak tangkap kayak ideal itu dari Islam Indonesia masuk macam termasuk aliran Indonesia. Tapi yang wonten hikmah, umpama Rasia juga dinyali revolusi. Ya tak warai dunia ilmu sejarah. Jadi gini Pak ya. Syiah itu punya tradisi revolusi banyak Armanto. Mulane zaman Pahlavi jadi penguasa dan Iran, Khomeini ini revolusi. Berhubung Islam Indonesia termasuk setengah-setengah Syiah, dia keberanian revolusi. Wali Songo pertama sing ngajarno Islam ning Jawa. Tapi beliau-beliau Cek Sugeng yang menangi di negara Islam. Ketika Raden Fatah diangkat jadi Raden nyerang Mojopahit. Umpama kok Islam Indonesia gawanane model madun ora ana revolusi. Ya kulo ngono tenan gak seperti negara tenan. Niku lebihane wong Syiah. Dung Syiah manya gak seneng. Jadi keyakinan wong Syiah daulah yang tidak Islamiyah itu harus diruntuhkan dan diganti daulah Islamiyah. Dia perang tenan, jadi Wali Songo jadi panglima tenan, Sunan Kudus dan Joko jadi panglima tenan. Dia perang tenan bakal Majapahit. Jadi buatan Islam kultural artinya dia perang tenan. Gigi negara tenan. Ya akhirnya termasuk pecah jadi Mataram Mriki ini sampai Jepang Panulan perang Tumbak Kiblaret di sini Pangir di sini sampai sampai ngalahno Arya Penangsang terus jadi tukaran nganti macam-macam tapi ini karena Syiah lah hasil mazhab Syiah kultus jadi andaran Imam Khomeini dan ya sami hasil kesultanan miring di kultus Sultan belum kaji ya Sultan semula songo orang kaji kok ngasem mesti ngono dalane gimana Armando keyakinannya kan jadi panjang ngoten. Dari hikmah satu-satunya karena Syiah itu tadi keberanian revolusi. Jadi sampean pikir, Wali Songo itu dakwah di Jawa dan beliau masih sugeng menangi golingno Majapahit. Memang Majapahit saat itu sudah runtuh ya, artinya sudah tidak kuat. Tapi kan menangi bikin negara. Wali Songo menangi bikin negara. Jadi pas Raden Fatah jadi di Sultan, ini Wali Songo menangi. Jadi Sunan Kalijogo menangi. Artinya enggak sekedar Islam kultural, betul memang bikin kendali negara. Ini terjadi fraksi besar-besaran itu, terjadi perpecahan karena sudah sistem riasa. Nah, riasa kan rawan bentrok, rawan macam-macam. Tapi intinya justru karena itu, karena Syiah itu, dia keberanian revolusi. Islam Indonesia tidak punya keberanian revolusi, betul wani. Nah, wani bilang Islam Indonesia misalnya dikan kundangan, dikai Islam itu seneng. Alhamdulillah mengenai kundangan itu seneng. Oh, jadi kaum tertindas seneng, malah kon sabar. Enggak. Jadi Syiah betul sakit nerima gitu. Memang hasil madzhab Syiah. Mulai teng Syria revolusi, teng Iran revolusi, teng Lebanon revolusi. Saat ini Irak revolusi. Kurdi ditinggal Saddam 30 tahun lalu, tapi dasar Syiah tidak bisa. Tunduk betul sakit. Dan hasil Syiah enggak pernah kalah. Wah, tenang, menang tenang saja. Wadah Kurdi mulai dijajal gas pemusnah masal itu sampai mau tentu satu. Mana sih? Mulane Islam tenggene Wahabi, tenggene Arab Saudi situ ini guys ya. Syiah untungnya Syiah ini ngeten ya. Syiah itu kalau versi ulama-ulama Jawa kan ngarang elek Syiah. Iku dicap elek terkenal ke sabu Sahabi ya, dan dianggap misoi-misoi. Jadi kita itu aman sama pengaruh Syiah, kalau kita meyakini Syiah itu satu sahabat.
Kalau lagi pribadi, buatan seneng besi ya. Tapi dari segi revolusi ini kalau cocok, artinya cocok nih. Ingin sekali perubahan. Iya. Kalau perubahan. Jadi wow, hikmah wali songo. Jadi sampean pikir wali songo niku kiai, tapi menangi ngambil alih ini. Ini terprogram Romanto. Jadi saat Sunan Ampel gawe Ampel Dinten oleh dia yang mau coba ini termasuk sing diulang banyak Raden Fata. Itu program sekali. Raden Fata diulang, terus diplot jadi raja. Lawan iso ngono ora kaya kiai saiki lego. Misalnya kayak Kalijogo yang ngerasa mau anaknya Adipati, terus Sunan Kudus. Jadi tahu diakui ulama ra pantes jadi khalifah. Di sing diangkat Raden Fata. Terus cara wali songo nakalan mestinya sing dadi khalifah di Sunan Kudus. Utawa sinten lah, pokoknya sing mboten. Ya ngerti lah, ini gak bakat, ini gak bakat. Raden Fata sing dadi. Di Wali Songo menangi di negara Islam ini untuk Demak Bintoro. Bukan kultural. Memang setelah jadi kesultanan ya wis sunatullah normal. Kalau sudah jadi kesultanan konsekuensinya kan kuatin ya friksi. Dengan periode anak untuk tukaran. Periode putus tukaran yang menang. Periode anak putus termasuk sultan ini terus undi Solo tukaran. Akhirnya nek tukaran uang mesti percaya jimat. Akhirnya lahir mulai rezeki selamat sampai kebu ki selamat sampai tolak kebu manfaat wis kena konek wis wis soalnya wong tukaran iki ujung-ujungnya percayane jimat. Percaya jimat percaya kultus kene wis repot. Iku mah selamat ide cara kersane Allah mantep ke selamat mergo bareng ngombe uyahe kebu malah repot tenan. Kuwi ape sampean percaya selamat karo maca kisah iku malah ngeri meneh yang Surakarta. Untuk rezeki mergo bar ngurmat semalah karo-karuan. Diwaman di sopo tilka umatun tilka UTKB umatun umat kot kholas lah maka sebat walaku masyarakat. Ini ngaji ayat Madaniyah. Jadi kalau terang, cuman ayat Makkiyah malah enak untuk bukan termawar. Ini mari ayat Madaniyah mentraktir ruwet. Tilka UTKB umatun kot kholas lah maka sebat walaku maka sebat. Jadi sing jenengan tanamkan betul lah maka sebat walaku maka sebat. Jadi kudono kasbu kita ngesuan Allah kudono kasbu kudono amal. Walau tersalu nama kali amal. Saya kudu sufa bakal ngucap sopa sufa il juhal sing budu-budu minan nas. Wong budu sopo maning budu cara Allah. Atau orang saya pinter menggagudina sedikit ma wallahu. Mau te apa wallahu mengokno apa mak mengalihkan apa mak ing nabi. Seun sorofan nabi wal mukminin. Sesuatu apa sing iso ngalihno nabi wal mukminin angkib lati mulati kanu aliyah. Sanga kiblat sing diadu. Alas tigbali ya dikse madhepe umat fi salat ngam salat wa ya betumu. Itu